Oh yes, katuŋora David Isaac, the champion of the champions, ne MIC. Ŋesi ndes ainenakisi ne malo. Idat mosa lopolo. What is this thing doing here? Inyo bo iswamai ibore nani? What are you? Inyo bo iswamai jani? Ainenakisi ne ma. Who is responsible for this thing? Iŋai bo ikamuni lo? Now, what are they calling you? Do kwana ŋai kona kiror? Agu! I saved your life. Eŋo ŋes ayu aijar kon. Your life. Eŋo ŋes ayu aijar kon. I saved your life. Eŋo ŋes ayu asolot. All of you. Yesu kere. Family killed. Liyainti kusikali ario. You now have something that Kwana eji ibore ne eboya nukon da. It has put the weapons of this war. Ebiakisi iji isio lo iji alo tumakani nikus. Yesu idwe. Yesu ludidik, Yesu lepol apedor. Osa. Araŋ atuto lajokan lapolon ka. I will always protect you. Abunu ŋo duc ayuar ejo naarai jo koka. Ernest. Desa pada eyuar duc papake. Idris Elba ikatuŋa lejo sinema lo nebeke Abraham Attah. My man. Ikakiliok. Remember me. Ipone sa ituno ŋo. You are my family. Irasi se kakale. Are you ready to fight? Yes, kapakine ejie. Only taking the brave. Auta ŋaŋar le titiŋi bon. Victory. Aitelekar. Victory. Aitelekar. Seize it. Odomutu. Yes, sir. Toge sinema lo Vijiza Productions, enamba le sime 056, idiopet 05 54 40. Vijiza Productions, bon dumakinje sinema lo, ane ibuga lo Kosor ŋes dijaisio, Phoenix Entertainment, Solot Avenue, eduny da kede isomero lo Kosor Tesis.